Saattormiut Thomas Thygesen nunatsinni qimuttunik qimmeqarfiit tamaneersut Avannaata Qimussersuini sukkaniuunneranni ajugaavoq. Tassa anguniarnikuuara, ilungersornikuuvunga. Peqataaniaannarlugu peqataanut nuannarinngilara sukataarneq inuunerivara tassa. Arctic Winter Gamesimi nunatsinniit peqataasut ilaatigut rekordiliisortallit aamma tusagaqarfigissavasi. Qanorooq ataasinngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Massakkulli allarluinnarmut. Angutip 21-nik ukiullip Narsami inunnik 14-inik aallaammik siorna marsimi toqutseriarsimanini Aarhusip eqqartuussiviani ullaaq manna nassuerutigaa. Angutip 21-nik ukiullip siorna marsip 22-ani qulimiguulimmut milersumut seqqortaarsimanini nassuerutigaa. Qulimiguulimmi aquttut marluk aallaasersortoqarnerani ikilerneqarput. Angut inuit allat arlallit tungaannut aamma seqqorpoq. Angut katillugit 14-inut toqutseriarsimasutut unnerluutigineqarpoq. Seqqorneq siulleq unnerluutigineqartup umiarsualivimmi pallungalluni angutinut marlunnut illup qaani suliaqartunut umerneranik aallartippoq. Unnerluutigineqartup oqarnera naapertorlugu taakku kilometerimik ataatsimit marlunnut ungasitsigisumiipput. Angut 21-nik ukiulik angutip gummikædemiittup tungaanut seqqorsimasutut aamma unnerluutigineqarpoq. Angut Danmarkimi tarnikkut nappaatilinnut napparsimavimmi Skejbymiinnera pissutigalugu suliaq Aarhusip eqqartuussiviani suliarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit Qoorortuuaraq aallartiinnariaq Narsap umiarsualiviani Aalisariummiittoq pisumut ullut marluk sioqqullugit tillinneqarsimasoq atorlugu angut seqqortaarsimasoraat. 21-nik ukiullip tamanna ilaatigut nassuerutigaa. 21-nik ukiullip seqqortaarfigisami tungaaniittut inuit ilisarisimalluarnagit imaluunniit inuttut atassuteqarfiginagit Aarhusip eqqartuussiviani paasissutissiissutigaa. Eqqartuussivimmimi suliaq pillugu saqqummiunneqartut nittartakkatsinni knr.gl-imi aamma malinnaavigisinnaavatit. Royal Greenlandip kilisaataa Luumua Sisimiut kitaani marsip 17-ianni kivivoq. Inuttat quliusut tamarmik annaanneqarlutillu ajunngitsut Royal Greenland tusagassiutinut taama nalunaaruteqarpoq. Ajutoornerup kingorna inuttat ilaqutaasalu pisariaqartitaat naapertorlugit tapersersornissaat aamma ilinniarsimasunit ikiorneqarnissaat anguniarlugu ernertumik suliaqarlutik Royal Greenland allappoq. Kilisaatip Luumuorip kivineranut peqqutaasoq misissorniarlugu oqartussat susassaqartullu maanna suleqatigineqartut ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Demokraatit ileqquusumik ataatsimeersuarneranni Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen siulittaasutut qinigaaqqippoq. Partiimi politikkikkut siulittaasutut tullersortitut Anne Wangenheim aamma ingerlaqqippoq, kiisalu Nivi Olsen aaqqissuussaanikkut siulittaasumut tullersortinngoqqilluni. Demokraatit tusagassiutinut nalunaarummini taama paasissutissiipput. Qinerneqaqqinnera nuannaarutigaara suliammalu nanginnissaat qilanaaralugit. Isumaqarpunga Demokraatit pitsaasumik inissisimasut sineriammiillu tamarmik inunnit tapersersorneqarneq kaammattorneqarnerlu malugisinnaavara. Tamassuma siunissamut isumallualersippaanga, Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen tusagassiutinut nalunaarummi taama oqarpoq. Piffissap imaalinerani Kujataani Avannaanilu silaannakkut angallannikkut ajornartorsiortoqalertarnera iliuuseqarfigineqartariaqartoq borgmesterit siunnersuutigisaat attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip isumaqatigaa. Kujataani Uummannallu eqqaani qulimiguulinnik angallassisussanik aamma ilaneqarput. Upernaakkut sikorsuit Kujataanut takkukkaangata angalaniarnerup kinguaattoorfiusarnera Uummannallu eqqaani qulimiguullip ajoquteqallattaasarnera Arlaatigut qanoq iliuuseqarfigineqartariaqartut attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen isumaqarpoq. Ukua ajornartorsiutigineqartut paasilluarsinnaavagut, aammalu isumaqatigalugit arlaatigut aaqqiissutissamik ujarlertariaqarpugut. Sikorsuit Kujataaniileraangata imaatigut angallannerup unittoortarnera ukiut tamakkiallugit pisarmat tamannalu sillimaffigineqareerneq ajormat allanngortinneqartariaqartoq. Sarfaq ilummukaaramimila. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede sapaatip akunnerata siuliani naalakkersuisunut ammasunik allagaqarluni piumasaqaateqarpoq. Sivisingaatsiartut ingerlasareerpoq sikorsuarnik taamatut angalasinnaanerput killilerneqarmalli. Tamanna ukiut tamaasa pisarpoq. Taava ukiut tamaasa tupattutut ililluta, soorlu aatsaat taamaattumik misigisaqalersutut ittarnerput isumaqarpunga tassani killeqartariaqalersoq. Kujataani kisimi silaannakkut angalaniarneq ajornartorsiorfiunngilaq. Air Greenlandip qulimiguuliata Uummannap eqqaani atorneqartup ajoquteqallattaanera iliuuseqarfigineqaqqullugu Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen aamma piumasaqaateqarpoq. Ajornartorsiutit attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip paasilluarsinnaanerarpai. Ukiut tamaasa taakku ajornartorsiuteqalerfigut naatsorsuutigisatsinninngaanniit annertuneruppata taava aaqqiissutissanik tutsuiginarnerusunik iluarsilaaqattaaginnarata kisianni ukiuni tulliuttuni atorluarsinnaasatsinnik aaqqiissutinik ujarlertariaqartugut. Uummannap eqqaani qulimiguulik ataatsimik ilanneqarpoq Kujataanilu sikorsuaqarnerata nalaani qulimiguullit mikinerit AS350-inik taaguuteqartinneqartut marluk immikkut atorneqarnissaat aamma qulakkeerneqarpoq. Neriulluta piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu tassa massakkorpiaq pisunut eqqarsaatigalugu oqilisaataalissasoq. Piffissaq ungasinneq isigalugu aaqqiissutissarsiortoqarnissaa Naalakkersuisut aamma neriorsuutigaat. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin ilimagineqareersutut præsidentimut sapaatip akunnerata naanerani qinersinermi ajugaarujussuarpoq. Taamaalilluni ukiuni tulliuttuni arfinilinni præsidentiuinnarnissamut qinigaalluni. 71-inik ukiulik Putin Ruslandimi præsidentitut tallimassaa maanna qinigaavoq. Putin qinersinermi pingasunik unammillertereerpoq. Qinersinermi Putinimut illuatungiliuttunik qinersisoqarsinnaasimanngilaq. Soorlu aamma Ukrainemut sorsunnermik akerliusunik qinersisoqarsinnaasimanngitsoq. Taamaakkaluartoq Ruslandimi aatsaat taama qinersisoqartigisoq Ruslandimi qinersisoqarnerani ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Так, 75 миллионов. 75.932.111 illoqarfimmi pingaarnersaani taasipput. Tamanna aamma rekordiuvoq, 2018-imi 56.426.399 Vladimir Putinimut taasipput. Maanna 76 millioningajannik taaneqarpoq. Избирателей сейчас почти 76. Islandimi innermik anitsinerit decembarimili sisamassaat qeqertaasami Reykjanesimi arfininngormat pivoq. Innermik anitsisoqarnissaanik oqartussaasut aarlerisaaruteqarsimasut Ritzau allappoq. Innermik anitsineq timmisartut angalanerannut kinguneqarnavianngitsoq nalunaarutigineqarallarpoq. Timmisartut aallartarnerannut tikittarnerannullu mittarfik suli ammasoq Keflavikip timmisartoqarfiata nittartagaani allassimavoq. Issittormiut unammiuaaqatigiinneranni Arctic Winter Games 2024-mi Team Kalaallit Nunaat 56-inik ujaminnappoq. Timersuutini inuit pinnguaataat aamma eqqillit pinnguaataat nunatsinneersunut ukioq manna ujaminnaffiunerpaapput. Alaskap nunap ilaani Matsumi ulluni arfinilinni unammiuaareerlutik timersortartut Arctic Winter Gamesimi peqataasut arfininngormat naggataarnersiorput. Timersortartut 48 nunatsinniit peqataasut oqaluttuarisaanermilu pingaarutilinnik arlalinnik pisoqarpoq. Soorlu Randi Zeeb Sigurdsenip Arctic Winter Gamesip oqaluttuarisaanerani aatsaat taama angusarissaartigaluni isikkanik marlunnik qummut isimmeriarnermi, tassa two foot high kickimi 190,5 centimeterinik arnani inuusuttuaqqani angusaqarmat. Inuit pinnguaataanni Arctic Sportsimi aamma eqqillit pinnguaataanni Dene Gamesimi peqataasut ujaminnalluarput. Kalaallit Nunaat inuit pinnguaataanni 22-nik ujaminnappoq, affai kuultiullutik. Dene Gamesimilu 17-inik ujaminnapput, taakkunannga arfinillit kuultiullutik. Arctic Winter Games 2024-mi kalaallit kuultit 25-t, sølvit 11-t, bronzillu 20-t ujaminnattaaraat. Avannaata Qimussersui arfininngormat ingerlanneqarmata KNR-imiit najuuppugut. Siornatigullu marloriarluni Avannaata Qimussersuanngortarsimasoq Saattormiu Thomas Thygesen nunatsinni qimuttunik qimmeqarfiit tamaneersut sukkaniunneranni ajugaavoq. Arfininngormat Ilulissani silagilluni -16-inik Issittoq ullup qeqqariartornerani qimussit isiginnaariallu sukkaniuffissamukaapput. Naak inuppassuaqarlunilu qimmeqpassuaqaraluartoq ullup qeqqalivinnerani pissanganartumik nipaalluinnarpoq. Nalunaaqutarlu ullup qeqqarluinnartoq sukkanniuttut aallaannaqaat. Tassa aallarput. Aallarput. Aallartoqanngilaq, aallarniapiloortoqarpoq kisianni. Avannaata Qimussersui 2024 Ilulissani ingerlanneqartoq aallartiinnaqaaq. Kilometerit 40 missaanni ingerlaareerlutik aappaluttumik annoraalik siulliulluni apuuffissamut tikisartorpoq. Thomas Thygesen tikissimalereersoq normu 2-tut normu 3-tullu Ilulissaneersut Henrik Jensen aamma Ilannguaq Berthelsen tikipput. Avannaata Qimussersuini normu 5-itut tikittoq Aasianneersoq Jonas Christensenip sukkanniunini ajunngitsumik nalilerpaa. Aqqutaa ajunngilaq, atoruminartorujuuvoq. Sukkaniunerup ullumikkut nammineq qanoq nalilersinnaaviuk? Sukkanniinnaq ajunngitsumik ingerlavoq aamma aqqutaani perlasinngilagut aallaqqaaratta uani qimmimi ilaasa maanngaanniit suna upannappaat kiinaritilaarama nukinnik atuisinnammat taakku kisianni aamma sukkanermi siulimi. Normu 4-nngortup Ilulissaneersup Kaali Lund Mathiussenip siuttuusoq sukkanniunnerup ingerlanerani angungajattarsimagaluarpaa. Nuanneq, takeq, pikkunaq. Naatsorsuutigisattut ippaa? Naamik, taama sivisutigissallugu naatsorsuutiginngikkaluarpara. Sooruna? Qimmikka ajortoqallattaalaarmat. Kisianni angusaraassorujuk pilluusimaarutigaara. Uummannap anguniuffiani Saattuneersoq Thomas Thygessenip siuttuulluni aamma apuuttup sukkaniuffigisamik aqqutaa iluarisimaarpaa. Aqqutaa ajunngitsorujuk sakkortulaaraluarlugu qummukajaat kisianni aputinngikkami atoruminartorujuk. Thomas Thygessenip katiguffimmi siuttunngoqamili apuunnissami tungaanut siulliusimavoq. Aallaqatta aallarnerlulaariakkama taava uani katiguffimmi siuttunngorfigaakka tassanngaanniit siulliuinnarpunga aqqutaani Kaali Lund saneqqutigaluarpaanga kisianni qimmikka siuleqarumannginnami ullumikkut. Tassa taanna anguniarpat aamma? Tassa anguniarnikuuara, ilungersornikuuvunga. Peqataaniaannarlugu peqataani nuannarinngilara sukataarneq inuunerivara tassa. Avanersuarmit Kitaanit Kangianiillu qimuttunik qimmeqarfiit tamakkerlugit sukkaniunnersuaq Avannaata Qimussersui arfininngormat ingerlanneqarnera Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup naammassilluarnera iluarisimaarpaa. Annertunerunera taanna allaanerussutaavoq aamma. Nunatsinni qimminik qimuttoqarfimmiut tamarmik qimussimik sukkaniunnerat Avannaata Qimussersui arfininngormat naammassinerani KNQK-p siulittaasua Mikkel Jeremiassen aaqqissuussaq pillugu iluarisimaarinninnilluni naliliivoq. Qimussimmi katillugit 36 peqataaneranni marluk taamaallaat unamminermit uniinnarput. Ataatsimut isigalugu iluatsippoq. Tassami tamaat ataatsimik misigissanerani assartuineq. Uani uku unamminermiittut taakku unamminermiikkamik qanorluunniit aamma pisoqarsinnaasarnera taanna oqaatigiuminaattuaannarami. Taakku 36 tamarmik imaluunniit marluk aninnarput. Taavalu aamma ilaqutsinni ilaquttoornerit taakkua ilaatigut sukkaniuteqataasut ilaasa qimmikilligatsiarneranut kinguneqarsinnaavoq. Kina ataatsimut misigalugu iluatsoq. Aappaagu Avannaata Qimussersua Sisimiuni ingerlanneqassaaq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, unnussiorluarisi.